Nuummi Timersortarfissuarmi Inussivimminngaanniit toqqaannartumik aallakaatitsinerput maanna nangissinnaanngorparput. Unammisut malinnaaffigisagut tassaapput UB-68 Uummannaminngaanneersoq, Timersoqatigiiffik 1934 pilersinneqartoq Nuuk, taakku unammivaat. Muminnermi Nuuk pingasoqaqqalluni siuaqqavoq. UB-68 isertitsineqarnissaminut periarfissarsillattaagaluarluni suli maannamut isertitsininngitsoq. Minutsit 20 kingulliit erniinnannguaq aallartinneqartussaapput. Pissanganassaaq qanoq aamma ilaa taanna målinik pingasunik kinguaqqanertik anigoriarniarneraat. Aap. Ukulu Nuuk arsartui aamma imaasiallaannaq immaqa isaatitsivigineqarsinnaanatik. Tassa UB-68 GSS-ilu pointeqatigiikkallarput. Kisiannili unnugu unamminermi kingullermi GSS N-85-imut unammisussaavoq. Ilimanarsinnaalluarluni GSS tassani. Suu. Ajugaanermigut semifinalimut angussinnaajumaartoq. Aap. Unamminerlu taanna naammassippat aatsaat tamanna qularnaatsumik oqaatigineqarsinnaalerumaarpoq. Unammisussat aajuku piareereerput. Sikasakkullu sukasimaarput. Suu. Inger Thomassen takanna piareersimavoq. Matu ikersilaarneqarsimagami aamma isersimalluni kissapallattaraami. Suu. Manna upernarpalaartorsuulluni silageqigami qiiananngeqaluni. Taamaattumik matorsuaq matuneqaqqaalaartussaavoq. Nalinginnaasumik tassa Inussivik isugutalaartuusarami innulluaraangami aamma qatsilaartumiilluni tamanna malunnartartorujussuuvoq. Taamaammat silaannarissalaartarnissaa pisariaqartittaramikku. 2002-mi Arctic Winter Gamesertoqarnissaanut, Arctic Winter Gamesertoqarneranut atatillugu. Sananeqarnikuuvoq. Tassa sananeqarnikuuvoq. Tassa Arctic Winter Gamesimi aaqqissuisut, nunat tamalaat ataatsimiititaliaat aaqqissuisuujumasunut assigiinngitsunut piumasaqartarpoq. Aap. Ammaanersiorfissaq tassani aamma pineqarnikuuvoq. Kisianni aamma sananeqarnerma kingorna atorluarneqaqaaq una illorsuaq massakkut isersimaffigisarput. Assorsuaq. Ullaami unnummut atorneqartuaannavippoq sapaatip akunneri ullut tamakkerlugit. Tassa taamaappoq. Aamma iluaqutitaravaa massakkorpiaq soorlu iserneq akeqartinneqanngilaq. Taanna kommunip aaqqiissutigivaa immaqa oqarluinnarluni torrallataq. Aap. Atornera imatut peqatigiiffinnut akeerutsillugu taava piumasaralugu unammersuarnermi tamaani aaqqissuunneqassappat taava akeqassanngitsoq iserneq. Periarfissiivoq isiginnaartunut taamatut. Suu. Isiginnaariarsinnaanermut aamma. Aamma isiginnaariaq pisariaqartinneqartarpoq taamatut unammersuarnerni ila tapersersorneqarneq imaluunniit soqutigineqarnera imaat annertusassallugu aamma taamatut. Tassa kisianni aamma tamanna timersoqatigiiffiit ilaannit ippigineqartarnikuuvoq taamatut ila aaqqissuussinermi aningaasartuuterpassuaqareernermi. Ja. Aamma periarfissaasarami isernermi akiliutit aningaasartuutit ilarpassuinik matussutissiissutitut. Suu. Timersoqatigiiffiit pissarsiaasaramik. Taakkua kisianni aaneqarsinnaapput kioskeqarnikkut, aamma nerisassaqarnikkut. Nuuk maannakkut periarfissarsiorpoq Paama Kreutzmann. Kisianni maani politikkerpallaassanngilaq. Aap. Aviana. Aviana Maratsip tunniuteriaraa iluatsinngimmagu. Assersorneqarluni aamma tunniussigami. Taamaammat Paama arpatassiutigalugu tunniuteriaraluarpoq. Kisianni muminnissarsioqqullugu arsarnermittut Nuuk sassasittorujussuarmik parsiaasarluni mumereernermi allannguisimanatik ingerlapput. Suu. Aarit. Uu, Paama aamma tassa Pauline Kleemann likiaarnaveersaarluareerluni periarfissarujussuarmik uani issiillualaavippoq. Tassa Paama isertitsiliivikkunaraluarpoq. Uu. Periarfissannguutingajavikkaluarpoq. UB-68-ermiut ilaat eqqorsinnarlugu arsaqanimut teqeqquaniit Nuuk arsamik aallartitsissaaq Laila Plato. Inissilluartupajugaluarpaa. Aamma una arsaarinnissutaassappat. Avia Tobiassen qanormita. Isertinnagu. Nadia. Nadia Lundblad. Lundblad. Mumereernermi isersimasoq. Assiilluarpoq. Aamma periarfissaasinnaavoq målmand suli apuvinnagu iserteriarnissaa. Ja, imaluunniit iserteriartuusaarlugu taava. Suu. Målmand inissitseriarlugu qaangerlugu. Aamma periarfissaqassaaq. UB-68 periarfissarsilluaqattaaleraluarpoq. UB-68 angummakkusukkamimi. Suu. Aamma qiimmaallaatigerujussuartussaassagaluarpaat. Aap. Iluatsissinnaasuugunikku. Uani qasuersaalaarsimanertik aamma iluaqutigerpasikkamikku. Suu. Narsuk Møller. Utimut målmandimut aamma tunniussinnaagaluarpaa. Suu. Aamma arsallaqqikkamik målimiittoq. Niviarsiaqqat marluk ornippaannga mobiiliagut tammaama. Anumina Reimer periarfissarsiorpoq. Tassa una nummer 14-ertaat. Una takulaarlugu. Assersorneqarluarporli. Manumina. Joo. Aviaja Tobiassen taamatut arsaarseriataarnermi siumut aallarussinissamut periarfissaqallattaarpoq. Sukkagami aamma aana arsaq tigoqqippaa aammali assersorneqarluarpoq. Mikkala Tobiassen tunniussilluarpoq. Aana, aana, isertitseriaraluarpoq. Anna Thomassen qanormita. Aviaja Tobiassenimut. Aviaja Tobiassen ullumikkut ersarippoq. Ilaana. Joo. Unammisaat taama pikkoritsigisut. Aap. Unammillerluaqattaarpassuk. Suu. Asuliinnaq isersimatinneqarsimanngilaq. Ilaana. Mikkala Tobiassen. Periarfissarsiorpoq. Ina Lyngimut. Unngarpoq Pia. UB-68 periarfissarsiorpoq. Arsap ilanngunnerani. Suu. Arnaq uertuungajaavikkunaraluarpoq. Isikkamini. Tassa taamaattumik pingaaruteqartorujuuvoq ajoqusernaveersaarnissaq siunertaralugu timip. Ja. Timigissartarfeqaraanni timigissartarfimmi. Suu. Sungiusartuarnissaa arsalerluni sungiusarnerup saniatigut. Naggussat tamaasa ilanngussorlugit nukkassarlugit. Una. Aviaja Tobiassen. Aap, arsaq pinerlioraa kianiippoq Ilia kisianni. Aamma siumut. Pallaartuulaaramiuk. Unali periarfissannguutilernerluni Rina Lynge. Aallaqqaataaniit. Manumina Reimer, normillugu sakkortuumik. Målmandip attuallalaarnerani målip sannerutaa tassa eqquutigalugu utersaarami. Periarfissat annertuut arlalissuugaluarmata Nuup iserteriagai. Ja. Karoline Kleemann Målinik assut taarsilluarpoq. Aap. Tunniuteriakkani iluatsinngimmagu Reina Lyngep maannakkut taaka U-68 ilummut isimmitsissalluni piareeqqavoq Anders Møller. Siumut sakkortuumik kisiannili Arnaq Poul Pige eqquinnavilluni, Arnaq Poul Pige illuatungaani tunniussinnaalluaraluarpaa kisiannili tassa iserteriarniarlugu siunniussineraa. Taamaattoq periarfissaqaraangat illuatungaani atorluaraanni isertitsinermut kinguneqarsoq kisianni aamma taama inissisimasoqartillugu nalunarsisaramik qanoq iliorniarnersoq ilaa. Joo. Karoline Malakiassen isertinneqaqqissimavoq. Aamma Poul Pige arsaannisimmagu. Arpatassiissut taakku kusannavippoq. Aap, kisianni Grønvoldimut tunniuteriaraa ajunngikkaluarpoq. Suu. Una assersuinermi ikinneruallannerat Nuuk periarfissarsiussutigileraluarpaa. Aap. Aliikkutaaq tassa 5 minutsit ingerlareersimapput. Ilaana. Ingerlapallak. Aamma pisoqaqattaaginnavikkami. Aana, Karoline Malakiassen. Oqaleruttorlunga naamik qanilleqqaalaarniarallaak. Kisianni. Naamik. Misilittagaqarami. Suu. Taava tassa. Atasa. Målimiittuusoq qanillilluarnagu. Inissilluaqigamiuk aamma. Aap. Una isertitsineq UB-68-imut isumalerujussuussaaq. Aap, qiimmallaataalluassaaq. Isiginnaartut qiiallappaluppoq. Aappi. Aamma isertinneqarsimapput Nuup arsartui nummer 4, Josefine Munk. Munkikkormioq. Aap. Mittarfiliartik naammassisimavat. Kisianni aamma Christine Møller. Christine Lyberthikut isersimapput. Aamma Nivi J. Thyssen isersimaqataavoq massakkut. Anja Eriksen Christensen aamma taanna isertitsisareernikoq. Sinaaniit UB-68 arsamik aallartitsissaaq. Attoqallappallappaa. Suu, tunnisuun. Taamaattumik teqeqquaninngaanniit UB-68 arsamik aallartitsissaaq. Mikrofonikkut ukua avammut nipinik tigoqqaasarneri assorsuaq. Imaat tusaanartarpoq soorlu attorpallanneriluunniit. Aap. Taama ungasitsigigaluartut. Kisianni timeoutertut paasisaqarfigivinneq ajorpagut. Sinaaninngaanniit UB-68 arsamik aallartitsissaaq, minutsit arfineq-aappaat maanna ingerlavoq mumereernermi. Josefine Munk periarfissarsiorpoq. Siumut taqqatungaatigut. Aap. Aap. Elite Grønvold. Uani. Periarfissarsiulaaraluarpoq. Elite uani naluara uppissimagaluarpat dommeri arlaatigut sunnerniarneqarsimasinnaagaluarnersoq. Aap. Kisianni minutsit ingerlalertortut misiginarpoq. Suu, assut pisoqarfiuvoq. Anja Thyssen. Christine Lyberth. Angumerinngilaarlugu. Taakku Nuummiut sungiusaasuat Ole Martinsen qummut tikitatik. Saqqaarlugu soorlu Nuummiut arsartuisi ilaat attoqallappallakkaluaraa. Aap. Kisianni sinaaniit Nuuk arsamik aallartissanngortinneqarpoq. Karoline Klemannip arsaq sapangittuaramiuk taamaasilluni Nivi J. Thyssen isertitsivoq Nuuk sisamaartillugu. Josefine aamma akornusersorniarneqarnera uani Oj, tassalumi. Illuatungaani Inga Thomassen ingerlaannaq akiserusulluni aalajangersimavoq. Aana ingerlatiinnaviartartoq. Ja. Målimiittuusoq. Initoruttortoq qaangersualaallugu. Arsaq nippusimatikkamiuk isikkaminak. Aqulluartarpaa arsaq taamatut. Taanna. Unammersuarnerit naammassippata ukiut piligiivi aamma toqqarneqartussaapput. Arsaallaqqittorpassuit. Suu. Unammisaqattaarnerit marlunngornermi aallartimmata takoreernikuuigut. Ja. Eqqarsaatigissagaanni avalissimasuni pinissatit sisamat målmand tallimmiullugu arsallaqqittorparuit akornanni toqqaasussat. Suu. Nersunaqaat. Uani imaat Aviana Maratsip nukittunerunini imaluunniit oqimaannerunini atorluarlugu timini atorluarpaa. Aajuna nueriataartoq. Aamma Kreutzmann arsarlu unitseriarnerliorlugu. Inga Thomassen periarfissarsiorpoq. Qummut sakkortuumik Ilinili eqqorluanngitsoorlugu. Piffissamik nakkutilliisuninngaanniit qanoq pisoqarnera pillugu siggartoqannguatsiarpoq qanoq qaloqatigiissimassanerpat. Aha. Laila Platou, Karo Dahlimut. Avian Maratsi. Avian inissaqarluarpoq. Paama Kreutzmann. Assut uani unamminermi ukiut 68-ermiut målit paarilluarput. Suu. Ukua unamminermi siuliini isertitsiniaqattaartorujussuullutik arsariaaseqarlutik pisartut. Ja, massakkut talissimanerulaarlutik. Inga Thomassen. Pinaarneqarpoq ingatsigajavikkaluarpaat. Siumut aallariataartarlutik. Karoline Malakiassen. Arnarsoq Møllerimut. Siumut ingerlanniarnera iluatsinngilaat. Minutsit qulit sinnilaarlugit amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Taamatut akiuutiinnaruni UB-68-ikkut pissanganariaannaapput isertitseqqissagunik aamma soorlu neriuuteqaleqqeriaannaagamik aajuna qanoq iliorniarpaat. Karo Dahl periarfissarsiorpoq. Karo aamma sukkasoorujussuaq. Sundaan. Avian Maratsi. Assersorneqarluarpoq. Avian Tobiassen. Aarit. Aap kisianni Laila. Aap. Saartuppaa. Valeruttorlunga Laila nukittugami. Aap. Kisianni assorujussuaq uteriippoq Avian Tobiassen. Suu, anniallalaarunarpoq. Aajuna anniartorpoq. Toqillatsinni ippigilaarunarami. Maanna Saalat Malakiassen isersimaqataalerpoq. Qasuersaarluareersimalluni. Suu. Minutsit qulit ataallugit maanna piffissaalerput unamminerup naammassinissaanut. Unammissuseq tulliit tassaapput TM-62 Kulusuk aamma K-33 Qaqortoq. TM-62 unammileriarpanaasut aamma aappaluttunik kiatillit isaassajunnarsippput. Ilaana. Milaalernera. Suu. Nadia Lundblad sassarterluarluni. Nuup målimiittua. Suli UB-68-ip una unammineq pissanganarnerulersoriarsinnaavaa. Isertitseqeriataassaguni tassa aamma neriuuteqalissapput taamatut. Suu. Ukua ukiup iligiivini toqqaasussat eqqaallugit aamma arsalerillammammi toqqagassarpassuarujussuupput. Aap. Unammersuarnerni takusavut inuusuttuaqqat. Suu. Arsalerillaqqissorujussuit takusaqattaarpagut. Taava. Arnerissut suli arsaq tigummisoralugu. Arnerissut malersorluataaleraluarpaa. Mikaela Tobiassen siumugaa. Aamma målmandimi eqquinnarlugu. Eqquinnarlugu kiinaatigut. Arsaq peeriarnerani. Aap. Tassa ikiorneqartariaqarpoq una annermut assiliivallamut sammitiinnarallassuarput. Arsamik eqqortikkami. Aap. Isini Saalat Malakiassen. Isini pigilaarpasikkamiuk taanna taama piareeqqinnissaanut soorunami. Suu. Takanna iliminit ikiorneqarpoq aamma. Ajornerusimagunanngilaq. Suu. Aamma qanittuararsuullugu arsamik eqqortinnera ila sakkortugami. Suu. Nummer 4-mi kiatili Vita Grønvold isertinneqarsimavoq. Arnerissumik siunertarigunaraluarpaa tassa ili akeqqani eqqoriarlugu. Arsaq qanisillugu. Suu. Tigoriassagaluaramik iluatsivissorpasikkaluaramiuk taamatut. Sakkortuumik. Aina Lynge. Målillu uniusungalaaginnarlugit. Mads Møller, UB-68, kisianni manumineq aamma Nuummeersoq tuniinnavillugu iserteriaraa. Målmand ajornartorsiutigut una siumut. Sassasipput Nuummiut. Suu. Uani uppisinneqaallakkami. Aap. Isigaa attoqillattooramiuk. Arsap siulliuni uffiginerani. Aap. Taama pisoqarami. Taamaalilluni UB-68 frispark. Minutsit arfineq-pingasuinnaapput unamminerup naammassinissaanut. Oo, aap, tassa Inga Thomassen uani uniinnaraluarpoq siggartoqassasoralugu. Aamma ajoqusitsiaramiuk, aamma Poorpige arsamik siulliuniunnerminni. Kisianni timini atoriallaqqippaa. Aap. Inga Thomassen arsamik siulliuniunnermi. Timi atorlugu. Piginnaasarpassuaqarpoq arsaannerup iluani. Ja. Aina Lynge tunniuteriakkani anisiinnarlugu. Aana nummer 14-ertaat. Aap. Aviaja. Hanne-Mette Reimer. Periarfissarsiorpoq. Sakkortoorsuarmik Hanne-Mette Reimer. Arsaq utersaartoq. Isertippaa. Målmand attuallakkaluarpaa. Aap. Nummer 14-eqatigiit takanna unammersuarput. Timertik atorlugu arsamut pilerngutillattaapput. Aamma taanna ilaa futsalertarnermi atorneqarsinnaagami dommerip killilitsitaa peqqutaaginnarluni. Aap. Tassami atorluartariaqarami. Taamaattumik timik nukittuneq aamma isumaqaqutaalluartarpoq. Suli team timeout periarfissaavoq. Aamma unamminerup tamaanga killinnerani UB-68-imut pingaartumik anersaartulaarnissaq Aamma unikaallatsitsisinnaasarami akeqqanut taamatut team timeoutilaarluni. Takusarpagum timeoutereernermik. Pissarujussuarmik pissarsigaluarpoq. Timeoutereernermi ilaanni isertitseriataarneri pisinnaasarami. Rina. Måli toqqarluaraluarpai, Saalap arsaq tummartuutarrakkamiuk. Rina Thomassen periarfissarsiorpoq. Arnaq assut aamma arsamik illersuillaqqittarpoq. Minutsit tallimat sinnilaarlugit amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Taamatut ingerlaannassappat tassa Nuuk uani puljemi ajugaasuulluni semifinalimut anngukkiartuaarujoorpoq. Sara Malakiasen. Aappajunguissumik aamma iserteriaraluarpaa. Teqeqquaniit UB-68 arsamik aallartitsissaaq. Nuup kikkut semifinalimut anguteqatigissanerai unnugu unammineq kingulleq naammassippat aatsaat paasinarsiumaarpoq GSS N-85-ilu unammissammata. Taava Nuuk puljemi ajugaasuusutut puljep aappaani nummer to-nnguatsiartunut I-69-imut arfininngorpat semifinalertussaassaaq. Aap, suu. Tassa taanna ilimanarnerpaajuvoq. Illuatungaanilu taava TM-62 aamma etsinngorniarpasittoq. Suu. Puljemini taava GSS immaqa imaassinnaasoq naapikkumaarpaa arfininngorpat. Unnugu unammineq kingulleq naammassippat tamanna qularnaatsumik oqaatigisinnaalerumaarparput. Qularnanngilaq unammineq tulleq aallartileriarpat Inussivik maannamut aamma inukinngitsoq ullumikkut. Aap. Sulineq oqarnerulerumaartoq. Unnugu unammineq kingulleq muminnermi unillatsiarfiuppat apersuinermik aamma unammersuulaarumaarparput. Unammersuarnerit maanga killinneranni nalilersuititsineq tassani piumaarami. Josefine Munk periarfissarsiorniaraluarpoq iluatsinnaguli. Angutit illup iluani futsalimi unammersuarnerat sapaatip akunnerani nummer 18-imi, aprilimi sapaatip akunnerani kingullermi maajillumi aallartilaarnera ilanngullugu. Maani Inussivimmi pisussaavoq. Taakku aamma toqqaannartumik aallakaatikkumaarpagut. Qilanaarnarpoq aamma. Suu. Taava arfininngorpat suloqarnermi ullorfinaalerfik KNR 1-imi nalunaaqutaq ataasinngulerneraninngaanniit naammassinissaasa tungaanut malinnaaffigineqarsinnaavoq. Uani UB-68-ip målimiittuat sassarterluarpoq. Nivi J. Thyssen. Aamma Pauline Kleemann tamanna asserluarpaa. Målimi nappassuaq eqquinnarlugu. Anni Eriksen Christensen ajunngivissumik isertitsaarama Nivi J. Thyssen aamma måli nappassuaq attoqallalaaginnarlugu måli nisseqqaarneqalaassapput nikiallalaarsimammata. Annaasaq Møller, Josefine Munkimit arsaarniarneqarpoq. Annaasaq tamanna anigungajavippa arsarmi suli tigummivaat. Charlotte Malakiassen. Annaasaq Møllerimut. Charlotte suli periarfissarsiorpaa målit. Tungaannut arsaq aallangajalluinnaqqissaarpoq. Uniulaalaaginnarami. Aamma qiimmaallaatigisimagaluarpaa minutsit pingasuujunnaarput unamminerup naammassinissaanut. Nuukkut tallimaarlutik siuaqqasut. UB-68 suli marloraartoqasoq. Minutsit pingasuujunnaarput unamminerup naammassinissaanut. Karla Platou. Isersimasartut soorlu taakkuunerusut paarlakaajaatsinneqarput. Aap. Isersimaqatigiittarput. Suu. Akianut, ala. Akiata tungaanut Karo Dahl piareersimalluaraluarpoq. Arsamik nangitsinissaminut. Sinaaniit aamma UB-68 arsamik aallartitsissaaq. Allanngortoqarujussuartussaajunnaartoq uku unammisuusut tamarmik Nuuk UB-68-illu isumaliortaatsimikkut inissinnguatsiarpaat massakkut tassa. Ja. Aamma taamatut sassasilluartillugit periarfissaqartippallaannginnamikkit Nuummiut sassasillutik imaattorami assersuigami. Taamaallaat ukua siuariataarsinnaasarnerit ulorianartarlutik UB-68. Karo Dahl. Ajunngivissumik tunioraannertik ingerlatileraluarpaat. Tassa 1-2 taaneqartartoq arsaq siullermeerlugu taamatut arpariarnertalerlugu ajunngivissumik aallartikkaluarpaat. Mette Grønvold periarfissarsiorpoq. Aamma tunisassanngortoqajaannginnami. Platou. Minutsi sinnilaarlugu amigaataavoq. Teqeqquaniit Nuuk arsamik aallartitsissaaq. Unamminertullu arfineq-pingasunut arfinermut aallartissaaq. K-33 aamma Team 62. Manumina Raima ajunngivissumik isertitseriaraluarpoq. Målip sannerutaat erporlugu animmat aallartitsereerput. Aana ala. Sinaaniit UB-68 arsamik aallartitsissaaq. Minutsi ataaseq sekundillu pingasut. Mikkali Tobiassenip nagiinnavillugu misilikkaluarpaa. Eqqunngisungaannarlutali. Arnaq Borg Egede. Inge Tobiassen, Inger. Inger Thomassen. Thomassenimit unitsinneqarpoq. Sinaaniit UB-68 arsamik aallartitsissaaq. Aana Platou periarfissarsiorpoq. Periarfissannguutingajaattoq. UB-68-ermiut anigorpaat. Sekundit 25-innarput. Tassa uku imminnut qimmassaqatigiittuarsinnarput naak immaqa ajugaasinnaajunnaarlutik paasereeraluarlugu. Kisianni aamma. Aajuna. Rimmi. Ala. Malakiasen periarfissarsilluaraluarpoq. Suu. Unamminerup naammassilivinnerani isertitamik pingatsernissaanut. Aamma ajunngivissumik mumereernermi arsarput. Suu. Marloraarlutik isertitsipput UB-68-ipput. Unammineq naammassivoq, Nuuk semifinalimut anguppoq. Taava unammineq tulleq malinnaaffigisassarput, taakakkua semifinalimut angunnertik nuannaarutigivaat. Imminnut qujaffigeqatigilaareerpata. Aap. Meerartatik. Arsarluarnerpaamik toqqaasoqartussaassaaq. Nuup iligiittut inissisimalluarnermut. Ja. Toqqagassarpaaluusarput unamminerit tamakkerlugit Nuup arsartuini. Aap. Kisianni Arnaq Borup Egede. Suu. Assorujussuaq arsarluarpoq. Tassa. Taava Arnerinnannguaq uani unamminermi arsarluarnerpaatut toqqarneqartoq nalunaarutigineqartussaassaaq, taanna pereerpat nikaallalaarumaarpugut arfininngulernerani piareeqqikkumaarluta. Arnaq Borup Egede. Taanna eqqoriaanerit illit ajorsimanngilaq. Aamma sukataaqigami takutitsilluarluni. Isertitsissutaasumik kusanarluinnarluni minnerpaamik ataatsimik tunniussilluni. Arsarluaqaaq. Akiuulluarluni maani baanimi. Ilaana. Taamaasilluta Una unammineq malinnaaffigereeratsigu Team 62 aamma K33 piareereriarpata nalunaaqutaq arfininngulernerani. Toqqaannartumik Inussivimmiit aallakaatitsinerput nangikkumaarparput, maanngaanniit ujagallarpugut Nuuk semifinalimut angunneranni pilluaqquarput, ujagallarpugut.